אוי זאגן משניות, דאס געבט א חיות, צו בלייבן מיט די בארד און פאות. ווי יעדע משנה יעדע פרק ווערט אים משמע פאר א צדיק. אוי זאגן משניות, דאס געבט א חיות, צו בלייבן מיט די בארד און פאות. יעדע משנה יעדע פרק וועט אים ברענגען צו השם צוריק. אין מסרבין לגדול, איך האב גערופן אונזער חשוב'ע גאסט ער זאל אונז מחזק זיין, אבער געבעטן אז קודם זאל זאגן אפאר ווערטער. ר' נתן רעדט ארום די גרויסקייט פון ראש חודש, אז די אידן, אידן ציילן צו די לבנה, און די אומות העולם זיי ציילן צו די זון. א אידישע קעלענדער, די אידישע לוח איז אנדערש פון די גוי'אישע לוח, די גוי'אישע לוח זיי גייען מיט די זון, די טעג פון די זון, אזוי גייט זייער יאר. א איד ציילט צו די לבנה. וואס איז די זאך אז א איד ציילט צו די לבנה? די לבנה זעט מען א אינטערעסאנטע זאך. ס'ווערט ראש חודש איז עס א פינטעלע, ס'ווערט געבוירן די מולד, און יעדן טאג ווערט עס אביסל מער גרעסער, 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 ביז ס'קומט אינמיטן די חודש איז עס שוין א רינדעכיגע שיינע גרויסע לבנה, ממש א מחיה, מ'קען אפילו ביינאכט אן לייטס, לאמיר זאגן עס איז מ'איז אין קאנטרי, מ'לעשט אויס אלע לעקטערס ס'איז דא א בלעקאוט, אויב ס'איז אינמיטן חודש קען מען אפילו, מ'קען גיין, מ'קען קומען, מ'קען זיך זען, ס'איז ממש לעכטיג. פלוצלינג הייבט ער אן צו ווערן קלענער, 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 ער איז נישט דא, אויס. און אזוי ווי ער ווערט אויס, ווערט ער שוין צוריק געבוירן. אז דאס איז די זאך פון א איד. דער גוי, ער קען נישט לעבן אזא לעבן, אי אפס און דאונס, עליות ירידות, איך וויל גיין אויף א וועג וואס איך קען גיין גראד, 365 טעג א יאר וויל איך ברענען, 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 ברענען און שיינען, אפילו ווען עס איז פארוואלקנט, איז העכער די וואלקענעס, אז דו פארסט מיט א פליגער, מיט א עראפלעין, דארט ברענט די זון יעדן טאג, נישטא אזא זאך די זון איז נישט דא. די לבנה, אט איז ער גרויס, אט איז ער קלענער, יעצט האלט ער, יעצט גייט ער אויף ארויף, יעצט גייט ער אויף אראפ, וועגן דעם ציילן די אידן צו די לבנה, אז דאס איז א איד, איך גיי נישט, איך ווער נישט, איך ווער יעצט קלענער, ווער איך יעצט אויס? ניין, יעצט ווער איך קלענער, באלד וועל איך ווערן צוריק גרעסער, איך פרובירן יעדן טאג וואס איך קען טון, דינען דעם אייבערשטן, וויאזוי איך קען דינען די אייבערשטער. די הייליגע רבי, יעצט איז דאך געווען פסח, און די הייליגע רבי האט פארציילט די מעשה דא פון די בעל שם טוב, די רבי'ס זיידע, איז געפארן אויף ארץ ישראל, ער האט געהאט געשיקט א בריוו צו זיין צו זיין שוואגער ער זאל פרעגן דער אור החיים הקדוש צו ער זאל קומען אויף ארץ ישראל, למעשה האט ער אים געזאגט ער זאל נישט קומען, אבער דער בעל שם טוב האט שוין נישט אויסגעווארט און ער איז יא געפארן, און ער האט געהאט מורא'דיגע מניעות אויפן וועג אהין, שוין ביז ער האט אפגעמאכט ער מוז צוריק פארן, דער רבי האט אויך געהאט מורא'דיגע מניעות צו פארן אויף ארץ ישראל, אבער אויפן ווער ס'לערנט פעולת הצדיק די מעשה אויפן וועג צוריק, דאס איז עפעס נישט נארמאל וואס דער רבי איז דורך געגאנגען, און אסאך צדיקים, דער רבי האט זיך געטראפן אויך אונטערוועגנס, ס'איז געווען אין איסטאנבול, ליגט דארט ר' נפתלי כץ, האט ער אויך, דער רבי געגאנגען צו די קבר פון די הייליגע סמיכת חכמים ר' נפתלי כץ, און נאכדעם פלוצלינג איז דער רבי געווארן זייער שוואך, ס'האט אויסגעקוקט ממש ווי דער רבי גייט אויסגיין, האט ער געזאגט שפעטער פאר זיין פאר זיין תלמיד רבי יצחק אז אז דער ר' נפתלי כץ דא האט אים געזאגט אז ער איז זייער לאונלי, ער איז זייער אליינס און ער וויל נישט דא זיין אליינס, איז אויך געווען אזוי אז אסאך צדיקים וואס האבן געוואלט פארן אויף ארץ ישראל האבן געהאט מורא'דיגע מורא'דיגע מניעות, אבער דער רבי איז עפעס פלאי פלאים פונקט פארקערט, אוודאי האט ער געהאט מניעות אויפן וועג אהין, איז דורכגעגאנגען אלע בזיונות מיט ירידות, אבער אויפן וועג צוריק. דאס איז ממש, מען קען דאס, מען ליינט דאס, איז יעדע מאל, מען קען נישט גלייבן, וואס א מענטש איז אריין א מלחמה שיף, אלע זאכן, דא גייט מען אים פארקויפן, דא דא אנגעקומען צו א מדינה, מען גייט אים שעכטן, דא דא, דארט איז געווען עפעס א מנהג אז די ערשטע איד וואס קומט אן, א איד קומט אן דארף מען אים גלייך שעכטן פאר א קרבן, און דער רבי האט זיך דערשראקן, און דער רבי האט זיך איינגעשפארט אין א שטוב, נאך האט דער רבי מורא געהאט מען גייט אים פארקויפן פאר א קנעכט, ער האט שוין געטראכט אלע מיני חשבונות וויאזוי ער גייט קענען האלטן מצוות במחשבה, וואס איז די זאך? האט מוהרא"ש מסביר געווען אז די גאנצע זאך פון רעבן איז, דער רבי זאגט דאך אז ווער ס'וויל תשובה טון דארף זיין בקי ברצוי בקי בשוב. וואס איז עס אין אידיש? ער דארף ער דארף ער דארף וויסן, איך דארף וויסן וויאזוי צו וועלן גיין העכער און העכער, און איך דארף אויך וויסן ווען ס'גייט מיר נישט העכער, ווען איך גיי אויף אראפ, אויך וויאזוי איך דין דעם אייבערשטן. בקי ורצוי קען מען טרעפן ביי אסאך צדיקים, אסאך חסידים, יעדער איינער וויל זיין א ערליכע איד, ס'דא עצות צו זיין א ערליכע איד, וואס איז די גאנצע זאך פון די רבי? די גאנצע זאך פון די רבי איז די בקי בשוב, לאמיך זען ווען ס'גייט נישט אזוי ווי דו ווילסט, וויאזוי דערהאלטסט דיך? כ'דענק איך בין אנגעקומען אין אומאן פאר צוויי יאר צוריק, צוויי יאר, יעדע יאר איז דא בחורים, אינגעלייט פארלירן רענצלעך, זייער שווער, מען קומט אן, מען שוויצט, מען דארף אפאר וועש, ממש בין איך געשטאנען לעבן א בחור, ער האט ממש, ער האט זיך ממש נישט געקענט דערהאלטן, ער האט שיער אנגעפאנגען רחמנא לצלן שעלטן און און צוזאגן, זאג איך אים, ווייסט דא קומט אריין די רבי, דא קומט אריין די רבי, ווען דו טרעפסט דיינע פעקלעך און אלץ פארט אזוי ווי דו ווילסט און אלעס גייט כסדר, אקעי, דו קענסט דאך זיין א צווייטער חסיד אויך, ס'דא אסאך צדיקים וואס האבן וועגן וויאזוי מ'קען צוברענגען א מענטש צום אייבערשטן, דער רבי קומט אריין ווען ס'גייט נישט אזוי ווי מ'וויל, א בחור, א יונגל, ער האט געטראכט ער גייט, ס'גייט אים אזוי גיין, ס'גייט אים אזוי, ס'גייט נישט אזוי ווי ער וויל, ס'גייט נישט אזוי, און לאמיר זען צו דו קענסט אזוי זיין א ערליכע איד. און היינט צופרי, מיין גאנצע משפחה איז פארשלאפן. געווענליך מ'שטייט אויף אינדערפרי, די בחורים לויפן אין ישיבה, מ'געט זיך א זע, און זאג איך פאר מיינע קינדער, איינער פון מיינע קינדער הייבט אן וויינען, וואס איז זיין אויפגעשטאנען שפעט, זאג איך אים, מוהרא"ש האט דאך אייביג גע'חזר'ט דאס מיט אונז, אז ס'איז געווען עפעס א ברסלב'ער חסיד, ער פלעגט אויפשטיין שפעט, און זיינע חברים זענען שוין אויפגעשטאנען פארטאגס, און ס'איז א פילינג, מ'שטייט אויף פארטאגס, מיט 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 חצות, מיט התבודדות, מיט ותיקין, און אזוי ווי ס'קומט צופרי נאכן נץ, מ'איז שוין, מ'האט שוין אפגענומען דעם טאג. און ער שטייט יעצט אויף, ער געט זיך א קוק אן, וואס, וואסערע פנים האב איך? ממש אזוי אויסגעטריקנט, גארנישט. פלעגט ער אבער האבן די די זאך פון רעבן, וועל איך זיין פון יעצט א ערליכע איד, וועל איך זיין פון פון ניין אזייגער א ערליכע איד, וועל איך זיין פון עלף אזייגער א ערליכע איד. א בחור פארשלאפט איז אויפגעשטאנען נאכמיטאג, רחמנא לצלן, חצות, קרישמע, אבער וואס זאל איך יעצט טון? וואס זאל איך יעצט טון? דא קומט אריין דער רבי, יעצט קודם לויף אין בית מדרש מיט דיין תפילין, נישט חס ושלום מען דארף נישט אויפשטיין צופרי, מענטשן זאגן יא אין ברסלב קען מען אלעס טון, אין ברסלב קען מען נישט אלעס טון, ס'איז א מורא'דיגע טעות פון יונגעלייט בחורים זיי מיינען אה ברסלב, אה איך בין אויך ברסלב, ברסלב קען מען אלעס טון, ברסלב קען מען נישט אלעס טון, נאר אפילו דו האסט געטון וואס דו האסט געטון, ס'געט דיך דער רבי א וועג פון וואו דו האלטסט, וואו דו ביסט פארקראכן געט ער דיך א וועג, ער ווייזט דיר א וועג צוריק, ער געט דיר א וועג צוריק זאלסט צוריק קומען צום אייבערשטן, ביסט אויפגעשטאנען נאכמיטאג, נו וואס זאל איך יעצט טון, זאל איך יעצט בלייבן אין בעט שוין מרה שחורה, מארגן, מארגן וועל איך פרובירן, איבערמארגן וועל איך פרובירן, נעקסטע זמן וועל איך פרובירן, קומענדיגע יאר וועל איך פרובירן, ס'איז דא א ווארט פון די הייליגע ראפשיצער רב, מ'זאגט ביי די הגדה, יחל מראש חודש, א מענטש ווייסט ער טראכט ווען וועל איך אנהייבן לערנען, א פרישע זמן. קען עפעס אינמיטן אינמיטן קען נישט אינמיטן אנהייבן זיין א ערליכע איד. תלמוד לומר ביום ההוא, שטופ עס נישט אפ, ניין. אם ביום ההוא, תלמוד לומר יחל מבעוד יום, מיטן טאג קען איך נישט ווערן א ערליכע איד, מיטן טאג אלץ גייט מיר שוין נישט אזוי ווי איך וויל. תלמוד לומר מבעוד יום, מען וויל ער צופרי, מארגן צופרי הייבט ער אן, אזוי ווי די די אומות העולם, א ברענענדיגע זון, ער גייט נאר דינען דעם אייבערשטן אז ס'גייט אים גיין אזוי ווי ער וויל. תלמוד לומר משעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך, מצה גייט דאך ארויף לחם עוני, ס'איז ארעם, ס'האט נישט קיין דעת, ס'האט נישט גארנישט, אין לנו אלא מן הדעת, מרור, ס'איז אים ביטער, יעצט וועל איך זאגן די הגדה, יעצט וועל איך דינען דעם אייבערשטן, און דאס איז דער לימוד פון די הייליגע רבי, בחורים ווייסן נאכנישט וואס הייסט די לעבן, א בחור איז טאקע אין איין זייט איז זייער שווער, ער דארף א שידוך, באמת ער דארף א שידוך, מוהרא"ש פלעגט אייביג חזר'ן, קיינער פארשטייט נישט א בחור, פיין. אבער יעצט דארפסטו דיך אנגרייטן מיט אסאך התחזקות פאר די לעבן, עס קען אמאל זיין ס'פארט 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 אלעס גייט כסדר אן און פלוצלינג פלוצלינג כאפט דער מענטש א סורפרייז און ער ווייסט נישט וויאזוי אהין צו זיך צו טון, איז ווי מער מ'האט זיך אנגעגרייט אזוי ווי יוסף הצדיק האט געזאגט פאר פרעה, זאלסט וויסן ס'גייט קומען אמאל א הונגער יאר, יעצט איז דא א עקאנעמי גייט גוט, לייג דיר אוועק געלט בעט מענטשן לייג אוועק ארבעט, וואס ארבעטסטו אזוי שווער? האסט דאך גענוג געלט, ווייסט מען אוועקלייגן פאר א רעיני דעי, קען נישט וויסן איין טאג אפשר וועל איך אויסגיין פאר הונגער. איז איז יוסף הצדיק זאגט לייג אוועק לייג אוועק און לייג דיר פיל דיך אן מיט התחזקות, ווייל דו ווייסט נישט וואס גייט זיין אין לעבן. און אסאך מאל טראכסטו וואס דארף איך נאך א דרשה התחזקות, וואס דארף איך, ס'איז מיר אלץ גוט, ס'איז מיר אלץ גוט, פיין יעצט איז גוט, יעצט דארף מען זיך אסאך אנגרייטן מיט התחזקות, אז אפילו ס'גייט בקי בשוב, דאס איז די זאך פון פון וואס כ'האב געוואלט מסביר זיין פריער, אז אלע צדיקים זענען געפארן אויף ארץ ישראל, זייער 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 דרך אין עבודת השם איז געווען בקי ברצוא, איז דארט האבן זיי געהאט זייער מניעה, דא אפצושטעלן זייער זייער פלאם, דער רבי האט געוואלט צוריק ברענגען, אהיים ברענגען, ס'איז דא א באקאנטע ניגון, א זינגער האט געמאכט א שיינע ניגון א שבת אין מעזשביזש, מ'האט א מורא'דיגע ניגון, ממש א גאנצע קומזיץ געווען דארט אין מעזשביזש, א שיינע ניגון, א שבת אין מעזשביזש מיטן הייליגן בעל שם, אבער צום סוף הרג'ט ער די ניגון, יעצט פארן מיר יעצט צוריק אין טרייפענעם אמעריקע. רבי, ווי אזוי ווי מ'זעט אז ס'פעלט די לימוד פון רעבן. זענען פארפלאמט דארט אין מעזשביזש, מ'איז געפארן, מ'איז אוועק געפארן פון די באנק, מ'איז אוועק געפארן פון די קרעדיט קארד, מ'איז אוועק געפארן פון די מארטגעדזש, מ'איז אוועק געפארן פון די ווייב, פון די קינדער, פון די אלע, א מחיה, מ'איז געפארן א שבת אין מעזשביזש, אבער יוי, מ'גייט צוריק אויף אמעריקע, וואס איז זיין אמעריקע? דא קומט דער רבי, וועגן דעם האט דער סמך מם זיך פארלייגט אויפן רעבן אויפן וועג צוריק, ווייל דאס איז די זאך פון רעבן, ברענגען די קדושת ארץ ישראל אהיים, ווי דו ביסט, ווי, אוודאי א מענטש איז זוכה ער וואוינט אין ארץ ישראל, אבער יעצט בין איך דא, און יעצט בין איך, איך האב נישט יעצט מיין מח אזוי ווי איך האב געוואלט, איך וועל יעצט דינען דעם אייבערשטן אזוי וועל איך דינען דעם אייבערשטן, דער רבי האט פארציילט, אלע קינדער מסתם קענען די מעשה, דו קענסט די מעשה פון די דיימאנד שטיין? ענקער רבי האט דאך קיינמאל נישט פארציילט די מעשה פון די דיימאנד, ס'איז געווען, הערסט די נייעס? איך געהערט די נייעס פאריגע וואך האט א קאמפאני געטראפן א דיימאנד, כ'האב מיר דערמאנט פון די מעשה פון רבי'ן, געטראפן א דיימאנד וואס שוין הונדערטער יאר האט מען נישט געטראפן א דיימאנד אזוי גרויס ווי א עפל, איך קען מיך נישט אויס פונקטליך אין דיימאנדס, אפאר הונדערט מיליאן דאלער אין א עפל. ער זאגט אויף די נייעס ס'איז נישט דא אזא זאך אין די וועלט וואס זאל זיין אזוי אזוי קליין אין א עפל וואס זאל זיין אזוי סאך געלט. מ'קען א פראפערטי, יעצט איז ארויף די ריעל עסטעיט דא אין ברוקלין, מ'קען פארקויפן, מענטשן קענען פארקויפן בילדינגס פאר הונדערט מיליאן דאלער. אבער געלט אפילו אז דו ווילסט האבן הונדערט מיליאן דאלער דארפסטו אנפילן גרויס אסאך באקסעס, שיך באקסעס. א עפל, מ'האט געטראפן א שטיין אזוי גרויס ווי א עפל, קענסט אריינלייגן אין טאש, אפאר הונדערט מיליאן דאלער א שטיין, זיי האבן נאך קיינמאל נישט געזען אזא שטיין, און מען דארף אנגרייטן סעקיוריטי דארט ווייל מען קען דאך עס גנב'נען, ער זאגט דארט, לאמיר זאגן ס'איז דא טייערע זאכן, אנטיק זאכן, פעינטינגס, א מענטש קען דאך נישט ארויסוואקן פון א פאלאץ מיט א גרויסן, א קליינעם עפל, אפאר הונדערט מיליאן דאלער, אזא אזא מעשה האט דער רבי פארציילט, ס'איז געווען א איד, ער האט געטראפן אזא אזא דיימאנד, ער האט נישט געוואוסט וואס דיימאנדס איז, ער פלעגט גראבן און ער פלעגט וועלן זוכן א ספעשל זאמד וואס מען מאכט צעמענט, צעמענט קען מען נישט מאכן פלעין מיט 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 זאמד, אז דו מישט אויס זאמד מיט וואסער וואס געשעהט? מאד, בלאטע. דארף טרעפן א אזא איידעלע זאמד און מאכן פון דעם צעמענט, דאס איז געווען זיין פרנסה, זייער קוים קוים וואס ער האט געהאט צו לעבן, איין טאג האט ער געטראפן אזא שיינעם דיימאנד, איז ער געגאנגען פרעגן זיין ווייב וואס דאס איז, זי ווייסט נישט, אינטערעסאנט לאמיר גיין פרעגן, אין יענע שטאט איז געווען א זייגער מאכער. מ'איז געגאנגען פרעגן די זייגער מאכער, זאגט ער, דו ווייסט וואס דו האסט געטראפן? דו האסט געטראפן א דיימאנד? זאגט ער, וואס האב איך פון דעם, אפשר קויפסטו עס אפ? זאגט ער, איך קען נישט אפקויפן, קיינער קען דיר נישט געבן געלט וואס דאס איז ווערד, די גאנצע שטאט זאל מען פארקויפן, דאס איז ווערד, אפשר די קעניג איז פארן אין לאנדאן צום קעניג, ער קען עס אפקויפן. דער איד האט זיך זייער געפרייט, ער איז געווארן א גרויסער מיליאנער, און ער איז געפארן, ער האט פארקויפט קודם אלע זיינע זאכן פון די הויז כדי זיי קענען, ער האט געדינגען א א וואגן צו קענען גיין פארן ביז די ים, ער קומט אן צו די וואסער, ער דארף קויפן א טיקעט פאר די שיף, ער האט נישט קיין געלט, געווען א קלוגע איד, זאגט ער פאר דעם שיפס קאפיטאן, ער ווייזט אים אזוי, דו זעסט, איך האב ביזנעס מיט די קעניג, איך פאר יעצט פארקויפן דעם דיימאנד, איך וועל דיר באצאלן אויפן וועג צוריק. אה, איז געווארן אזוי איבערראשט דער קאפיטאן. אה, א מענטש האט האט א דיבור של עשירות, דער רבי זאגט עס איז דא אזא ווי א דיבור של עשירות. א מענטש, יא, איך האב, יעצט האב איך נישט קיין קעש, אבער. האט אים ארויף, האט אים ארויפגעלאזט, האט אים געגעבן פירסט קלעס, און א ספעשל סטוארט, א ספעשל באדינער זאל אים באדינען. און דער איד האט זיך מחיה געווען דארט, האט אים באדינט אים, איז געווען א ארעמאן. מען ברענגט אים עסן, מען טראגט אים, מען מאכט אים די בעט. פלעגט ער אראפלייגן דעם דיימאנד שטיין אויפן טיש. ווען ער האט געגעסן ער זאל האבן א אפעטיט. א מענטש איז נישט צוגעוואוינט צו פארן אויפן וואסער ווערט זייער שנעל נאושעס, ער ווערט דיזי, ס'איז א אנדערע לעבן, ס'איז א אנדערע, האט ער געלייגט דעם דיימאנד זאל אים פרייליך מאכן, יעדע מאל פלעגט ער עס אוועק לייגן נאך די סעודה, איינמאל האט ער עס פארגעסן אויפן טיש און איז איינגעשלאפן און די באדינערס קומען אריין, ס'איז געווען אזא סחורה'נע טישטוך, זיי פלעגן אויסשאקלען דעם טישטוך אינדרויסן פון די פענסטער, אלע ביינער מיט די שאלעכץ אריינווארפן אין ים פאר די פיש, און נאכדעם דעקן טיש פאר די נעקסטע מאלצייט. ער וועקט זיך אויף און ער זעט נישט דעם דיימאנד שטיין. אויף א סעקונדע איז ער שיער שוין געווארן פארלוירן, ער האט געטראכט, רבונו של עולם וואס גייט דא זיין, איך האב שוין גארנישט, מיין לעבן איז געענדיגט, איך האב נישט קיין געלט, איך האב נישט וואס צו טון דא. און די עיקר האט ער מורא געהאט פון די שיפס קאפיטאן, אז ער האט אויסגעפונען, אז ער האט אויסגעפונען אז איך, אז איך האב גארנישט, ער ווארפט מיך אריין אין וואסער. א שיפס קאפיטאן, וואס איז ער א מענטשן פרעסער, זענען געווען גנבים, רויבערס. האט ער געטראכט ביי זיך, איין זאך גייט ער, ער גייט שפילן ווייטער כאילו ער האט דעם דיימאנד, און ער האט געווען פרייליך ווייטער, ער האט אנגעפאנגען טאנצן, און דער שיפס קאפיטאן קומט אריין, און ער פרעגט אים וואו דעם דיימאנד, האט ער עס אוועקגעלייגט, ער קען נישט דא, אבער ער האט אנגעפאנגען טאנצן, ער האט געטאנצן, ער האט געטאנצן, ביז מען קומט שוין אן ממש צום שטאט, זאגט דער שיפס קאפיטאן, איך וויל מיט דיר רעדן עפעס א פריוואטע זאך, איך האב דא א א ריזיגע עשירות, אפאר שטאק אויף די שיף איז פול מיט ווייץ, פול מיט תבואה, איך קען עס נישט אריינברענגען דא אין לאנדאן. ווייל איך בין א גנב און מען וועט זאגן אז איך האב עס גע'גנב'עט, לאמיר מאכן דא פעיפערס מיט זאכן אז כאילו ס'איז דיינס, דו האסט דאך ביזנעס מיט די קעניג, דיך וועט מען לאזן אריינגיין, שפעטער עסטו עס שוין צוריק געבן. כך הוה, קומט אריין אין לונדון און דער איד זאגט אז עס איז זיין שיף מיט זיין סחורה, קומט אריבער די קומט אריין די יבשה, ער וויל עס צוריק געבן פאר די שיפס קאפיטאן, זאגט מען אים אז די שיפס קאפיטאן האט געכאפט א הארץ אטאקע און איז געשטארבן. שוין, א קלוגע איד, האט ער גלייך פארקויפט די גאנצע סחורה, די גאנצע שיף, און ער האט געמאכט געלט, און ער איז געווארן א גרויסע עושר, און ער האט געקויפט א טיקעט און איז אהיים געפארן. און ער איז געווארן א גרויסע עושר, האט דער רבי געענדיגט די מעשה, די דיימאנד האט נישט באלאנגט פאר די איד, והא ראיה, ער האט עס פארלוירן, אז דו האסט פארלוירן א זאך וואס באלאנגט פאר דיר קענסטו נישט פארלירן, האסט פארלוירן איז עס נישט דיינס, די תבואה, די עשירות, איז געווען זיינס, וויאזוי זעסטו אז ס'איז געווען זיינס? ער האט עס באקומען, וויאזוי האט ער עס באקומען? ווייל ער האט זיך דערהאלטן, ער איז נישט געווארן צובראכן, און דער רבי האט נישט אויסגעפירט קיין נמשל. פארוואס האט דער רבי נישט געמאכט קיין נמשל? ווייל דער רבי האט געוואלט אז יעדער מענטש, יעדן טאג, זאל ער זיך מאכן די נמשל פאר יענעם טאג. ס'איז דא אמאל א מענטש פשוט טאקע די נמשל איז, ער האט געווען א גרויסער עושר, ער האט פארלוירן זיין עשירות. נעם די מעשה יעצט, לעב מיט דעם, דערהאלט דיך, זיי ווייטער פרייליך, שפיל ווייטער פרייליך, עסט צוריק ווערן א עושר. ס'איז דא אמאל א עושר, א בחור, ער זוכט א דיימאנד, שוין, ער זוכט, ער גראבט אין בלאט, ער האט געטראפן א שידוך, שוין, פארלוירן זיין שידוך, מ'האט אים אפגעזאגט די שידוך, נעבעך, עכט פארלוירן, פארלוירן זיין דיימאנד, וואס וועסטו יעצט טון? בלייבן ליגן אין בעט נישט אויפשטיין? ניין איך האב ווייטער מיין דיימאנד, וועסטו באקומען די ריכטיגע שידוך, אדער איינער האט שוין יא חתונה געהאט, ס'גייט אים נישט, ס'גייט אים נישט שלום בית, ווייב בלאזט אים, ווייס איך, ער האט פארלוירן זיין דיימאנד, ס'גייט אים נישט, ער האט נישט זיין דיימאנד. לעדי דו ווייטער גיי אן זיי ווייטער פרייליך, עסטו צוריק באקומען דיין דיימאנד, עסטו צוריק באקומען די עשירות. און אמאל א מענטש פארלירט טאקע די עכטע דיימאנד, די דיימאנד גייט ארויף אויף די נשמה, א מענטש האט זיך געטון נארישע זאכן, און ער זעט זיך אין א בלאטע, און ער זעט זיך ממש איז אראפגעפאלן אין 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 ער איז אראפגעפאלן אין אין שלעכטע מעשים רחמנא לצלן, יעצט ווערט זומער, און יונגלעך דארפן גוט וויסן, אויב ווילט עטס זיין ערליכע יונגלעך, עטס ווילטס זיין גרויסע צדיקים, אז מען וואקט אויף די גאס, קוקט מען אראפ. אלע הייליגע צדיקים וואס האבן זוכה געווען צו זיין גרויסע צדיקים, עטס אמאל געהערט פון די הייליגע חוזה פון לובלין, די רבי פון לובלין? ווי ווייט האט ער געקענט קוקן? די גאנצע וועלט! פארוואס? ווייל ער האט אראפגעקוקט אויף די פלאר, ער האט אכטונג געגעבן אויף זיינע אויגן, ער האט געוואקט אויף די גאס, ער האט געזען פרויען, גוי'אישע פרויען, אויסגעטוהנע פרויען, ער האט אראפגעקוקט אויף די פלאר, און ווער רעדט נאך פון דעם אז א מענטש רחמנא לצלן פאלט אראפ און ער קוקט שמוץ, נאך שמוץ און נאך שמוץ, פארלוירן מיין דיימאנד! סאו וואס זאל איך יעצט טוהן? סאו וואס זאל איך יעצט טוהן? יעצט וועל איך ווייטער שפילן כאילו איך האב מיין דיימאנד, וועל איך שרייען צום אייבערשטן אז דער רבי האט געזאגט אז אפילו מען פאלט אריין אין א בלאטע, אפילו כשנופלים בתוך רפש וטיט, וואס איז די עצה צו בלייבן? א מענטש גייט אין בלאטע, וואס איז די עצה? וואס איז די עצה מען פאלט אריין אין בלאטע? וואס איז די עצה? נו, לאמיר זינגען. אוי מען שרייט און מען שרייט און מען שרייט אלע צוזאמען. מען שרייט און מען שרייט און מען שרייט. אוי העלף מיר טאטע, העלף מיר טאטע, נעם מיר ארויס פון די בלאטע, העלף מיר טאטע, העלף מיר טאטע, נעם מיר ארויס פון די בלאטע, אלע צוזאמען נאכאמאל, אוי מען שרייט און מען שרייט און מען שרייט, אוי מען שרייט און מען שרייט און מען שרייט, אוי אוי העלף מיר טאטע, העלף מיר טאטע, נעם מיר ארויס פון די בלאטע, העלף מיר טאטע, העלף מיר טאטע, נעם מיר ארויס פון די בלאטע. איז דאס האט דער הייליגער רבי אונז אויסגעלערנט, און דאס האבן מיר אונז זוכה געווען צו הערן פון מוהרא"ש, ער האט עס אזוי סאך אריינגעברענגט אין אונז, נישט אויף בחינות, מוהרא"ש האט אייביג געזאגט אז ליקוטי מוהר"ן לערנט מען נישט אויף ענינים, ס'איז בפועל ממש. ווען דו זעסט דארט, אם אתה מאמין שיכול לקלקל תאמין שיכול לתקן, ס'איז א בחינה. זעט אמאל מענטשן זאגן שיינע תורות אז מ'קען תשובה טון אויף אלעס, נאכדעם קומט איינער אריין אין בית מדרש, זאגט אים ח ו, מאכט אזוי מיט די הענט, ער קען תשובה טון? יא צו ניין? כ'האב געטון די און דאס, איך קען תשובה טון? האסט דאך פריער געזאגט אזא שיינעם דרוש, אזא שיינעם תורה, תשובה, בעלי תשובות עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, דאס איז אלץ פאר, ער נוצט עס אויף א פלפול, אויף בחינות. מען דארף עס לעובדא ולמעשה, אפילו די ספרים וואס מוהרא"ש האט ארויסגעגעבן וואס איז שוין יא נישט פאר די המון עם, די קונטרסים, מוהרא"ש האט געשריבן קונטרסים דאס איז פאר מענטשן, נאכדעם מוהרא"ש געשריבן ספרים אזוי דארף שוין אביסל קענען לערנען, א הגדה דארפסט אביסל דארפסט עפעס קענען. והבן למעשה, יעדע שטיקל, והבן למעשה, והבן למעשה, נישט קיין איין שטיקל, זעט אויס אזוי ווי קאפי פעיסט, והבן למעשה, והבן, פארוואס? פארדריי דיך נישט דא די קאפ יעצט דא האט כאילו עפעס איז דא עפעס ענינים, אלע ענינים זענען אויף לעובדא ולמעשה, ביסט אויפגעשטאנען שפעט, גיי יעצט אין בית מדרש, נעם דיין תפילין, שעם זיך נישט, און תפילין בלייבט, טוט מען נישט אן אינדערהיים, תפילין גייט מען נישט, פילסט נישט קיין טעם ווען דו לייגסט תפילין, ביסטו נאך א גרעסערע בעל מדריגה. א מענטש פילט א טעם, ער לייגט תפילין, ער ווייסט פונקטליך יעדע רצועה וואס ער דרייט, דאס איז חסד, גבורה, תפארת, אלע ענינים. נאכדעם דא איינער ווייסט גארנישט, איך ווייס איין זאך, דער אייבערשטער געהייסן לייגן תפילין, און גלייב מיר דאס איז ביי מיר מסירות נפש, איז דא מענטשן וואס לאזן זיך הרג'ענען אויף מסירות נפש, מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט פון דעם, די גרעסטע מדריגה שטייט אין זוהר הקדוש, אז איך האב געהערט אפילו פון א איד אין יבניאל, זאגט ער מיר זיין מאמע איז אוועק פון, זיין מאמע איז געווען א פרייע פרוי, זי איז אוועק אויף קידוש השם אין די מומביי אטאקע, מומביי, מוהרא"ש האט אים געזאגט, דו דארפסט גארנישט טון פאר דיין מאמע, אפילו זי איז געווען נישט ערליך, כ'מיין ווי נישט ווי איז זי געווען, ווייל איינער וואס שטארבט אויף קידוש השם, זייער א הויכע מדריגה, נאכדעם דא מענטשן וואס לעבן אויף קידוש השם, יעדע מאל גיין ביי מיר אין בית מדרש איז ביי מיר מסירות נפש, איך גיי, איך גיי, איך דארף גיין. דאס איז נאך גרעסערע מדריגה, דאס איז נאך א העכערע זאך, דאס איז די זאך פון די לבנה וואס מען ציילט צו דאס איז ראש חודש, מען פרייט זיך, אה, כ'האב געטראפן א פינטעלע, מען מאכט א גאנצע ברכת החודש, און מען מאכט קידוש לבנה, שוין, ס'ווערט גרעסער גרעסער, אבער יעצט, זאלסט דיך נישט איינרעדן דו גייסט בלייבן א גאנצע לבנה, יעצט גייט מען אראפ, און דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, אז די ערליכע אידן זענען זיך טועה, בזה טועים החסידים, מורא'דיגע שטיקל, אז די חסידים, א חסיד, א חסיד איז א גרויסע טיטל, מוהרא"ש האט געהייסן שרייבן אויף זיין מצבה, פה נטמן א חסיד, א חסיד אמיתי, ובזה טועים החסידים, ווען זיי האבן א נפילה, אז זיי מיינען דאס א נפילה, ווייל דו קענסט דאך נישט גיין אויף א העכערע בארג, א מענטש וויל גיין א מאונטען, ער וויל גיין בערג, דו ווילסט דאך גיין אויפן נעקסטן בארג, ביסט אמאל ארויפגעקראכן די בארג אין יבניאל? איך בין ארויפגעקראכן מיט די בחורים, ווען איך זאל וויסן אז ס'ענדיגט זיך נישט וואלט איך שוין אנגעפאנגען. אנפאנג מיינסטו אקעי, פון דא זעט מען דעם שפיץ, קומסטו אן דא, זאגט דער בחור, איך בין געבליבן שטיין אונטן, און דער שרייט מיר אראפ גארנישט, ער איז אונטן שרייט ער, ס'איז דא נאך איינס, אבער פון דא האסטו עס נישט געקענט זען, ער מוז יעצט גיין אזוי אביסל און נאכדעם ארויפגיין, ער קומט אן העכער, ער איז געקראכן, זאג מיר א קליפ, איינער האט צוגעכאפט, ממש ווי איינער, א פינטעל אין די לופט זעט מען אים, אבער עס גייט העכער און העכער, איז א מענטש טראכט אוי איך דארף אראפגיין, דו ביסט נישט אראפ, דו ביסט נאר אראפ כדי צו קענען ווייטער ארויף. אייבערשטער העלפן אז מען זאל זוכה זיין צו לעבן מיט דעם, יעדע סורפרייז וואס א מענטש באקומט אין לעבן זאל ער זיין אנגעגרייט אויף דעם. מוהרא"ש האט פארציילט אז ער האט געזען ער האט געזען אמאל אויפן טרעין ווי ווי צוויי שווארצע גוים גייען אפשטעלן מאכן א עמערדזשענסי סטאפ, מוהרא"ש האט זיך אנגעכאפט מיט אלע כוחות אז אז וואס אז ווען ווען ס'געשעט דעם דעם שארט סטאפ אפילו דו גייסט כאפן אביסל א פלי זאלסטו דיך נישט צוברעכן הענט און פיס, די זעלבע זאך מוהרא"ש האט געהאט די עקסידענט. מוהרא"ש האט געדארפט נאכדעם א אפערעישן אויף די פיס, ער האט זיך, ער האט געזען די עקסידענט קומט, האט זיך מיט אלע כוחות געדרוקט אויף די אויף די פינגערס, האט זיך צובראכן די פינגערס, אבער רחמנא לצלן ווען ער דרוקט נישט אויף די פינגערס, ווען ער האלט זיך נישט צוריק, פליעט רחמנא לצלן די גאנצע מענטש אין די ווינדשילד, און מען קען ארויספליען פון פענסטער רחמנא לצלן, איז א מענטש ווייסט דאס פון פאראויס אז ס'קומט סורפרייזעס אין לעבן, די לעבן גייט נישט אזוי ווי איך וויל, איז איז פלי איך נישט אזוי שטארק. אוודאי איז נישט באטעמט, א שארט סטאפ איז נישט באטעמט, און עס איז זייער גרינג צו מחזק זיין און צו רעדן, אבער מען דארף רעדן פון דעם, פארקערט, ווייל ווען א מענטש, ווען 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 דארף מען געבן פאר א מענטש התחזקות? מענטשן האבן טענות, זיי האבן מורא צו שיקן די בחורים דא אין ישיבה, זיי הערן סידיס פון ישיבה, מיין בחור זאל הערן אז מען דארף לייגן תפילין? ס'פאלט אים אפילו נישט ביי, מען קען נישט, וואס דארף ער הערן דרשות פון תפילין? וואס דארף ער רעדן, וואס דארף מען רעדן פון שבת? זאג איך פרעג איך אים א פשוטע קשיא, ווען דארף מען זאגן פאר א בחור היט שבת? ווען ער היט שוין נישט קיין שבת הערט ער דיך אויס? ווען ער היט שוין נישט קיין שבת איז ער שוין, יעצט איז ער שוין נעבעך אראפגעפאלן אין זיין אנדערע וועלט ווי ער איז. ווען ער היט שבת, זאג אים היט שבת. זעלבע זאך, ווען דארף מען געבן חיזוק פאר א מענטש? ווען ער איז צובראכן? רוב מענטשן אז דו גייסט צו אים זאגסט אים דו ווייסט שטארק דיך, געט דיך א פראסק. וואס שטארק? וואס זאגסטו מיר שטארק דיך? דו ווייסט וואס? לאז מיך אפ! גיי צו צו א מענטש וואס האט פארלוירן יעצט איך ווייס וויפיל געלט, זאג אים דו ווייסט אלעס דער אייבערשטער. זאג דיר וועט ער געבן וועט ער געבן א שטויס. אלעס די אייבערשטער, און מיר זעהן וואס איז זיין ביי דיר. ס'איז געווען א מעשה אמאל עפעס א גרויסער ראש ישיבה עפעס א גרויסע און און ער האט געהאט עפעס א ביזנעס און ער געהאט עפעס איך געדענק שוין נישט פונקטליך די מעשה מורא'דיגע מעשה מיט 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 די צאר פון רוסלאנד שיפן מיט געלטער מיט זאכן און מ'האט אים נישט געוואוסט אלעס איז געטראנקן געווארן און מ'האט אים נישט געוואוסט וויאזוי צו זאגן גיין זאגן אז דו ווייסט אז דיינע שיפן דיין גאנצע געלט מיט דיינע סחורה האט עפעס צוגעזאגט פאר די צאר פון רוסלאנד אויך ביזנעס אלעס איז דערטראנקן געווארן, מ'האט נישט געוואוסט וויאזוי מ'זאל גיין זאגן. געדענקט אפשר די מעשה מיט די נאמען? א בחור זאגט ער גייט ער גייט ער גייט עס פארציילן. ער קומט אריין צום ראש ישיבה און ער פארשטייט נישט די משנה פון פון חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטוב. און דער ראש ישיבה הייבט עס אן מסביר צו זיין מיטן גאנצן, נישט ווי קיין חסידישע תלמידי בעל שם. און ער הייבט אן צו מסביר זיין וואס הייסט א מענטש דארף דאנקען דעם אייבערשטן, ישיבה זאל עס מסביר זיין וואס הייסט, הייסט למשל אויב די אלע שיפן פון די פון די ראש ישיבה למשל יעצט טרענקען זיך למשל, דארף יעצט די ראש ישיבה טאנצן כאילו? זאגט ער יא, א מענטש איז מחויב. מ'קען נישט, יא, א מענטש מחויב. זאגט ער אים נו זאל די ראש ישיבה אנהייבן טאנצן. הא? איז ער אפגעפאלן גע'חלש'ט. ווייל ס'איז זייער גרינג צו זאגן פאר א מענטש יעצט ווען דו האסט נישט קיין התחזקות פון פאראויס קען ער דיר יעצט נישט זאגן חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטוב. ס'איז א טעות פון בחורים, די בחורים פרעגן, דארף אזוי סאך דרשות התחזקות? ס'גייט מיר גוט, ס'גייט מיר גוט. פאק זיך אן, פאק זיך אן מיט התחזקות, דו ווייסט, נעם דיר מיט א לאנטש בעג, דו גייסט יעצט גיין אויף א זיבעציג יאר מדבר, דו ווייסט נישט ווען ס'גייט ארויסגיין די ברויט, דו ווייסט נישט ווען ס'גייט ארויסגיין דו גייסט פארלירן דיין דיימאנד, דו ווייסט נישט ווען דו גייסט זיין אויף א מצב וואס דו גייסט נישט וויסן וויאזוי זיך א עצה געבן, איז יעצט דארף מען זיך אנגרייטן התחזקות, פארקערט ווען ס'גייט גוט דארף איך חזר'ן אמונה, מוהרא"ש האט איז דא א שיחת מוהרא"ש וואס שטייט אז מוהרא"ש האט געזאגט פאר די בחורים האט מען געפרעגט אין ישיבה וואסערע סוגיא איז דא אין ישיבות לערנט מען סוגיא, ביי די סאטמאר רבי זכרונו לברכה פלעגט מען אויך לערנען, פלעגט מען א סוגיא, סוגיא פון מתוך, סוגיא פון היה, סוגיא פון פון סוגיות. וואס לערנט מען אין ישיבה אין היכל הקודש? מען לערנט די סוגיא פון כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, וואס דער אייבערשטער טוט איז גוט, און דאס איז אזא סוגיא וואס מען קען נישט ארויסקריכן פון דעם, ס'איז עמוק עמוק, די ישיבה האט זיך שוין געעפנט אכט יאר, יעצט ווערט שוין סוף אכט יאר, אין די קומענדיגע יאר ווערט שוין די ניינטע יאר ישיבה, און ווען מען פרעגט בחורים וואס לערנט מען? מען זאגט, מען זאגט משניות, מען זאגט גמרא, חוץ פון דעם לערנט מען דא נאכמיטאג איז דא א שיעור וואס איז אזא טיפע סוגיא פון פון גם זו לטובה סוגיא, און כל מה דעביד רחמנא לטב עביד סוגיא, און אין עוד מלבדו, אז מען קען פון דעם נישט ארויסקריכן, מען האט שוין געמיינט אז מען וועט שוין ענדיגן פאריגע זמן, און דאס מיינט מען שוין נעמען א נייע סוגיא, נאכאמאל חזר'ן אמונה, און די מלמדים דארפן דאס אריינלייגן אין קינדער, ווייל וואס נעמט א קינד מיט פון חדר? קוק זיך אן, דו, איך האב דא איינער פון די מלמדים וואס האבן געווען א קינד ביי מיר אין חדר, ווען איך בין געווען אין ווין, וואס, גיי איבער, איך אסאך מאל טראכט איך, גיי איבער אין בעט ביינאכט, איך, וואס האב איך פון חדר געהאט? יא, איך דענק ווי דער רבי האט געשמייכלט צו מיר, און איך דענק ווי דער רבי האט מיך אויסגעהערט פאר ער האט מיך געוואלט געבן א פסק, און איך געדענק ווי דער רבי האט עס, איך האב אים גוט אויפגערעגט אלס קינד, איך בין געווען א קינד, און ער האט מיך שיין, און דאס האט מיך געהאלטן ווייטער איך זאל בלייבן ווייטער ביי אידישקייט און איך זאל וועלן ווייטער זיין אין חדר. דער רבי פלעגט זינגען מיט אונז, איך האב עס אזוי ליב געהאט. דאס בלייבט פלעין ווארעמקייט, יראת שמים, נעגל וואסער מ'לייגט אריין אין קינדער, וואשן די הענט פארן דאווענען, דאס וועט ער מיטנעמען. מוהרא"ש האט פארציילט, ער איז געווען א מלמד אין א מוסד און מ'האט געלערנט מסכת כלים. פארוואס? ווייל דאס איז א שיינע מסכתא, א טיפע מסכתא, ממש א לומדישע מסכתא. האט ער געזען די קינדער קומען ארויס פון טוילעט, שטעקט אריין די הענט אונטער די סינק אן א טעפל. איז ער געגאנגען זאגן פאר די מנהל, לאמיר לערנען דא פלעין הלכות ברכות, אז מען קומט ארויס פון טוילעט דארף מען וואשן די הענט, און און דינען דעם אייבערשטן בתמימות, דאס וועט בלייבן, ווייל די גאנצע כיתה, איינער וועט אויסוואקסן א דאקטער, איינער וועט אויסוואקסן א לויער, איינער וועט אויסוואקסן א בוקקיפער, דאס וועט זיי מיטבלייבן. די זעלבע זאך דא, ווייסט דא וועלן אויסוואקסן דאקטוירים און לויערס, אבער אויסוואקסן ערליכע אידן, וועלן גיין ברענגען פרנסה, דאס בלייבט מיט, התחזקות פאר די לעבן, אז וויסן אז אלעס איז די אייבערשטער, איך דארף דינען דעם אייבערשטן צו איך האב יא א טעם, צו איך האב נישט א טעם, פארקערט, אן א טעם איז אסאך א גרעסערע מדריגה, איינער פילט א טעם, דאס איז ממש שמאלץ שלא לשמה, ס'איז דאך ממש א מחיה, ס'איז דאך א פארגעניגן. צאנזער רב האט געזאגט נאכן נאכן דאווענען יום טוב, מענטשן האבן ליב דאווענען, איך האב זייער ליב דאווענען יום טוב, דאס איז מיין, איך ווארט אויף דעם, דאס איז ממש באמת, מען זינגט נאך, מען זינגט, צאנזער רב האט געזאגט אז א מבזה את המועדות, א מענטש דאווענט חול המועד און ער זינגט נישט די אלע שטיקלעך פון פון, מען זינגט תתברך, מען זינגט השם, מען זינגט ואופנים, מען זינגט ממש, מען זינגט די גאנצע קדיש, מען זינגט נאך א שטיקל נאך א שטיקל, זאגט ער מבזה את המועדות, אויף חול המועד מען דארף זינגען ביים דאווענען, איז נאך נאכן דאווענען האט ער געזאגט, שטייט דאך די גמרא זאגט דאך אז יום טוב איז חציה לה' און חציה לכם, יא, האלב האלב תורה תפילה האלב לכם, פשטות, חציה לה', מען דאווענט לאנגע דאווענען, צו מען לערנט אביסל דאס איז לה', און נאכדעם גייט מען אהיים עסן די סעודה, צאנזער רב זכותו יגן עלינו געווען די יארצייט יעצט פאריגע וואך האט ער געזאגט נאכן דאווענען, חציה לכם האבן מיר שוין געהאט. ער האט עס טאקע געמיינט. עס איז נישט אזא הויך. יעדער איינער קען זוכה זיין צו דעם. ס'איז באמת א געשמאק, כ'האב געדאווענט. אקעי, איך האב כוחות צו גיין מאכן לאנגע סעודות, עסן, פיין. אייבערשטער גיי עסן עסן א סעודה מיט די ווייב און קינדער. איך וועל גיין עסן א סעודה יעצט. איך וועל קענען שטיין צו בלייבן בית מדרש, ענדיגן מיינע שיעורים יעצט. כ'קען ענדיגן אפאר מסכתות יום טוב. כ'דארף נישט ארבעטן, כ'דארף נישט גארנישט, נישטא קיין טעלעפאן, ס'נישטא גארנישט. כ'דארף אהיים גיין עסן א סעודה. יא, נאך א סעודה, זיצן און זיצן. אסאך מאל מיינט מען, וואס איז דאס, די סעודות? נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, נאך א סעודה מיט די ווייב מיט די קינדער, ס'איז שווערער, אינגעלייט פרעגן וואס איז די שווערסטע זאך נאך די חתונה? מארטגעדזש, רענט, די שווערסטע זאך איז א שבת טיש, פון די שווערסטע עבודות, מארטגעדזש מ'האט זיך א עצה געגעבן, רענט מ'האט זיך א עצה געגעבן, אבער דו דארפסט זיצן, דער האט יעצט אויסגעגאסן, ער דארף יעצט נאך חלה, איך דארף זיך אויך עסן, איך דארף זיך אויך עסן, יעצט די מאמע האט זיך צוקריגט מיט א קינד, יעצט די צוויי קינדער האבן זיך צוש. דאס איז א, מ'דארף זיצן דארט און מאכן אזא אוויר א זאך ונח, זאל זיין רואיג, דארף זיך א מענטש גוט פארגרייטן און צוגרייטן אין לעבן, איך האב יא א טעם, איך האב נישט א טעם, איך האב יא א דיימאנט, איך האב נישט א דיימאנט, איך האב יא די וועלט, איך האב יא יענע וועלט, איך ווייס גארנישט, איך ווייטער דינען דעם אייבערשטן מיט תמימות ופשיטות, דאס איז העכער פון העכער, נישט דא קיין העכערע זאך פון דעם, נישט דא קיין העכערע זאך פון דעם, א מענטש איז זוכה אויף דעם, עס גייט אים גארנישט אן, און ער דינט דעם אייבערשטן אזוי פשוט. און ער האט נישט קיין, און ער דארף עס נישט, און ער האט נישט קיין כח, און ער ווייסט אליינס נישט וואס איז געשען מיט מיר, אמאל איך בין נאך, אסאך בחורים קומען זאגן, ווייסט אלס אינגעלייט, בחור האב איך געהאט עפעס א געפיל אמאל, איך ווייס נישט, ממש כשור לאל וחמור למשא, איך ווייס נישט וואס, נו, ביסט דאך זוכה יעצט צו זיין אן ערליכע איד, ביסט זוכה צו זיין א ערליכע איד, א א א הארה, דאס קומט דאך פון אויבן, דאס האט דאך נישט פון די מענטש, דארף בעטן דעם אייבערשטן, עס קומט א הארה, דאס איז דאך געווען פסח. פסח קומט אראפ, ס'עפנט זיך אויף די הימלען, ס'קומט אראפ אזא מין לעכטיגקייט, מ'זעט פשוט'ע אידן, קוטשערס, בעל עגלות, באס דרייווערס, מענטשן וואס זענען א גאנצע טאג צווישן גוים, פסח ביינאכט זיצט ער ביים טיש און ער רעדט פון די אייבערשטער, צו זיינע קינדער, צו זיין ווייב, מארגן גארנישט, שוין יעצט מ'האט אים געגעבן אביסל צו קאסטן, יעצט, אבער וויאזוי קען איך עס שלעפן צו מיר די הארה, וויאזוי קען איך עס שלעפן, קענסט נישט שלעפן, פארקערט ווי מער דו'סט וועלן די הארה, דער רבי זאגט אז איינער האט אינזין ביים דאווענען אז ער וויל וויינען, אז ער וויל עפעס א געשמאק, די געשמאק קענסטו שוין נישט האבן יעצט, אז דו וועסט גארנישט וועלן, וועסט פלעין וועלן דאווענען, עס וועט אריינקומען א התעוררות. זייער אסאך, איך האב אויך פון דעם אסאך געהאט, די מלמדים מיט די מגיד שיעורים, מען לייגט אראפ וויאזוי מען פלעגט דאווענען, ערליכע אידן פלעגן דאווענען נשמת מיט בכיות נוראות, ס'איז געקומען צו נשמת, נשמת האב איך נישט געקענט זאגן אלס בחור, איך האב געוואלט דאווענען. אבער נשמת, נו מ'דארף וויינען, מ'דארף וויינען. ס'גייט נישט, כ'ווייס, ווי מער א מענטש וויל סתם, וויל וויינען, וואס מ'קען נישט, וואס וואס וויינען? מ'קען נישט וויינען. אבער פארציילט, די ערליכע אידן פלעגן זיך אויסגיסן, גיסן טייכן טרערן, נו, ווי די טייכן טרערן, ווי די טייכן טרערן, נו, ווערט א מענטש אזוי אויפגערעגט אויף זיך און ער וויל גארנישט. דער רבי זאגט אז א מענטש ווארט אויף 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 געפילן, אויף עפעס א, ער וויל עס זאגן מיט א בענקשאפט, סאו דאס איז שוין נישט אויף, דאס איז אויך מחשבות זרות. איך דין דעם אייבערשטן אזוי. איך דאוון אזוי פשוט, וואס זאל איך טון, דאס איך וועל נישט אוועק גיין פונעם אייבערשטן, די אייבערשטער העלפן אז מען וועט אזוי לעבן ווי די לבנה, אט ווער איך גרויס און אט ווער איך קליין, און מען קען זיך נישט א עצה געבן מיט דעם, דער רבי האט פארציילט אז עס איז געווען גרויסע שניידערס אין רוסלאנד וואס האבן אפגעמאכט אז מען גייט מאכן א א א קלייד פאר די לבנה, יא דער רבי האט שוין פארציילט די מעשה, גייט מאכן א קלייד פאר די לבנה, שוין, מען האט געטראכט מען גייט ארויפקריכן מען דארף עס אפמעסטן. מען מעסט עס אפ, מען זעט אז עס איז בערך אזוי און אזוי, מען דארף גיין נאכאמאל זען די עקן, עס איז א גרעסערע סייז, נעקסטן טאג עס איז א גרעסערע סייז, שוין אינמיטן חודש מען הענגט שוין, מען נעמט שוין ארום אלץ ווי ס'גייט, וויאזוי הייסט עס, יעדע זאך וואס איז, וויאזוי הייסט עס אין די גמרא, נו? כל שיש בו היקפו, האסט דאך געלערנט די גמרא סוכה די חשבון, נו? פונקטליך די רינדעכיגקייט, די מיטלקייט, וואס זאגט די גמרא, כל שיש. די רינדעכיגקייט איז דריי מאל אזוי ווי די מיטן. שוין, מ'גייט ארויף נאכאמאל, ס'ווערט צוריק קלענער, מ'קען זיך נישט א עצה געבן. די יונגע שניידערס האבן געוואלט מיטקומען, האבן זיי געזאגט, ניין, אונז זעמיר די גרויסע באלשאווא, איך ווייס די גרויסע שניידערס, שוין זענען צוריק געקומען, האבן די יונגע געוואלט אנהייבן גיין מאכן א קלייד פאר די לבנה, האבן זיי געזאגט אז אונז האמיר נישט געקענט, יעצט דו וועלן זיך א עצה געבן. דאס איז די לעבן, יעדן טאג איז א אנדערע סייז, יעדן קענסט זיך נישט מאכן א לבוש, אזא לבוש גיי איך דינען דעם אייבערשטן מיט אזא מין זאך, ס'איז געווען איינער פון די צדיקים, בעלזער רב, האט געשריבן פאר זיין תלמיד א גאנצע דרך אין עבודת השם, און צום סוף שרייבט ער אים, ופעמים להיפך, ופעמים להיפך, מ'קען נישט אזוי וועלן פונקטליך, יעצט וויל איך אויפשטיין, יעצט וויל איך וויינען, יעצט וויל איך האבן א געפיל, און יעצט וויל איך מיך נישט קריגן, און יעצט וויל איך. און יעצט וויל איך נישט האבן קיין נסיונות, יעצט וועסטו יא האבן נסיונות, יעצט וועסטו יא האבן שוועריקייטן, דער אייבערשטער האט א נחת רוח אויף אזוי, און מען קען נישט אויסרעכענען, רבי נתן האט געזאגט אז איך ווייס שוין אלע עצות און התחזקות, קומט ער פלוצלינג מיט אזא מין זאך וואס איך האב גארנישט געוואוסט, איך ווייס בכלל נישט וויאזוי זיך יעצט א עצה צו געבן, נו וואס איז טאקע די עצה? די עצה איז אז מען שרייט און מען שרייט צו די אייבערשטער, מען רעדט צו די אייבערשטער נאך א ווארט און נאך א ווארט. דאס אלעס האב איך נאר געזאגט ווייל אין מתערבין לגדול און און האב איך גערעדט אבער איך וויל הערן אפאר ווערטער אויך, די אייבערשטער העלפן אז מ'זאל זוכה זיין אריינצונעמען די ווערטער און עס איבערגעבן איינער פארן צווייטן, ס'איז די שענסטע זאך, איך ווייס איך מיין אז ס'נאך קיינמאל נישט געווען זייט דער רבי זאל מיר ר' יצחק זאגן. אין יבניאל גייען קינדער הפצה? קינדער פארן ארויס הפצה אדער נאר אינגעלייט? איך מיין נאר אינגעלייט. דא גייען קינדער יעדן טאג הפצה אין וויליאמסבורג. קליינע קינדער, מענטשן שטעלן מיך אפ, דיין זון האט מיר געגעבן א קינד, מען גייט אין אלע שולן אן קיין בושה, נישט אן קיין בושה, מ'ווייסט בכלל נישט, אמאל מ'פלעגט זיך שעמען, מען גייט מיט א שטארקייט הפצה, שוין די זעקסטע יאר יעצט חדר, און זיי לעבן מיטן רעבן, זיי גייען התבודדות, זיי רעדן צום אייבערשטן, און די זעלבע זאך די בחורים, אייבערשטער העלפן אז מען זאל עס איבערגעבן פאר א צווייטן און מען זוכה זיין אז מען וועט קענען ברענגען דעם משיח, דער רבי האט געזאגט אז ווען מיין ספר וועט אריינגיין אין די וועלט, קען מען זיך גרייטן צו צו משיח. ווי מער מ'וועט אריינברענגען די ליקוטי מוהר"ן, די רבי'ס עצות אין די וועלט, זאל מען וויסן אה אה אה, מען קען זיך שוין אנטון די שבת'דיגע קליידער. אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין. דאס איז דאס דארף זיך מכיר זיין, דארף דא האבן א חשיבות מכיר זיין וואס עטס זענט זוכה דא צו זיין אין אזא פלאץ אין אזא מקום, אזא לעכטיגע ישיבה פון הייליגן רעבן וואס מוהרא"ש האט דאס אויפגעשטעלט, ישיבה זיין געזונט, צוזאמגעשטעלט, צוזאמגענומען די אלע בחורים און יונגעלייט און ברוך השם די קינדער, איר דארפט דאס אפשאצן וואס זענט איר זוכה דא. איך דארף מכיר זיין, איך דארף זאגן תודה והודאה, דאנקען דעם אייבערשטער, די ענין פון התבודדות, פון רעדן צום אייבערשטער, אלע ווייסן דעם וואס די גרויסקייט פון דעם איז, אבער די גרויסע חלק איז געבן א שבח והודאה, דאנקען דעם אייבערשטער שטענדיג, ברוך השם איך האב אזא פלאץ, איך האב אזא ברוך השם א ראש ישיבה, איך האב ברוך השם א קהילה וואס מען קען צוזאמקומען און רעדן פון די זאכן, מיר האבן דא א ישיבה וואס מען קען לערנען סיי די ביכלעך פון רעבן, אין אנדערע פלאץ קען מען עס נישט טון, יונגלעך קענען עס נישט טון, ווי איך וויל לערנען משניות, איך וויל לערנען דפים גמרא, איך וויל, און מען לאזט מיך נישט, איך האב נישט די געלעגנהייט, און דא איז א ישיבה וואס מען ארבעט אויף דעם, מען גיבט עס אריין אין יונגע קינדער, איר קענט לערנען משניות, מאכן א סיום מיט גאנץ שישה סדרי משנה, איר קענט לערנען גמרא, נאך א מסכת, נאך א מסכת, מאכן א סיום הש"ס, דאס איז אונזער חיות, דאס איז אונזער חיות, מען גייט הפצה, איך הער יונגלעך גייען הפצה, אזא מין מתנה, אזא מין לעכטיגקייט. קען מזכה זיין אידישע קינדער, דאס איז די רבינ'ס זאך געווען, דאס האט מוהרא"ש אריינגעברענגט אין אונז, און דא צו האבן א פלאץ, צו האבן א ישיבה, צו האבן א קהילה וואס איז געבויט אויף דעם, דאס איז די גרעסטע מתנה, מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן אויף דעם פשוט, דאס איז די גאנצע חיות פון א מענטש, אז ער קען זוכה זיין צו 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 לעבן, צו לעבן מיט די זאכן. און ווי דער ראש ישיבה ז"ל האט געזאגט, די ענין פון התחזקות, מ'דארף האבן התחזקות אין אלע מיני אופנים, אלע מיני אופנים, עס קומט פארשידענע פארשידענע אומשטענדן, פארשידענע מצבים אין לעבן וואס מ'דארף זיך אן עצה געבן, אבער ס'איז דא התחזקות פון רעבן, מ'ווייסט לכתחילה אזוי גייט עס, מ'דארף זיך מחזק זיין, מ'דארף זיך אריינכאפן, איך האב מיינע שיעורים יעדן טאג, איך לערן מיינע שיעורים יעדן טאג, איך כאפ אריין, איך בעט דעם אייבערשטער, איך דאנק דעם אייבערשטער. מחזק זיין בכל מיני אופנים שבעולם, דאס איז די דאס איז די טעג וואס זענען יעצט אין ימי הספירה וואס איז ימי אייר, יעצט ראש חודש אייר, וואס שטייט די אייר איז ראשי תיבות אני ה' רופאך, די אלע רפואות זענען דאס איז די רפואה, דאס איז די רפואה אז מען ווייסט אז מען דארף זיך צוגרייטן צו קבלת התורה, די אלע טעג זענען טעג, 49 טעג וואס מען גרייט זיך צו פארשידענע זאכן, פארשידענע וואס גייט די מענטשן לעבן, אבער די עיקר איז מחזק זיין זיך, זיך מחזק זיין. דאס וועט ברענגען אלע רפואות אלע ישועות, איז נאכאמאל איר דארפט זיך מחיה זיין, אפשאצן און מכיר זיין, דערקענען באמת די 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 מתנה נפלאה וואס עטס האט, אז מ'איז זוכה צו זיין אין אזא מין פלאץ, און מרבה זיין, אדרבה, רעדן מיט אנדערע, מגלה זיין אנדערע די ענין פון הפצה, טאקע מפיץ צו זיין, און מחזק זיין נאך א איד, און רעדן מיט נאך בחורים און יונגעלייט. און דאס סוף כל סוף, ווי מ'האט געזאגט, דאס איז סוף, דאס וועט ברענגען די גאולה, דאס וועט רבינ'ס זאך וועט אריינגיין אין די וועלט, מ'וועט אננעמען די רבינ'ס ספרים, די לימודים, דאס וועט דער רבי, דאס דאס דער קען מען רעכענען אויף משיח וועט קומען, ווייל יעדער מענטש איז מקרב די גאולה, ער האט זיין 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 זיין, אפילו יונגלעך, זיי האבן די כח אין דעם, די יונגלעך וואס לערנען און דאווענען און טוען די די הערן די אלע די אלע לעכטיגע ווערטער. און לעבן מיט דעם, לעבן מיט דעם, און בחורים זיך מחזק זיין בכל מיני אופנים שבעולם, ברוך השם איך האב אזא לעכטיגע פלאץ, איך קען זיך מחזק זיין, יונגעלייט ברוך השם, מיר האבן א פלאץ, מען קען צוזאמען רעדן שטענדיג, מחזק זיין, דער אייבערשטער העלפן זאל זיין מיט א פרישקייט, ווי געזאגט אין ראש חודש איז ענין פון באנייען זיך, ממש א פינטל פון ניי, מען זאל זיך באנייען און נעמען זיך כוחות, פרישע כוחות, און דער אייבערשטער בזכות דעם דער אייבערשטער העלפן מיר זען די התגלות פון כבוד שמים און זוכה זיין צו די גאולה.